Lamusheni bonse mukwai abana ba Mfumu. Natotela pa kushininkisha ukweba ati kuli abana ba Mfumu abali ne cilaka ca kumfwa icebo ca kwa Lesa mu nshita shino isha kulekelesha. Kuno tuli nge fyo mulemona ku lulamba lwa mumana eko tuli. Eco apafwile insofu ne filandwapo fya pa kufwa kwa nsofu. Apo tuli ku lulamba lwa mumana, twalalanda umulumbe umo uwacitike ku lulamba lwa mumana. Ino nshita libe tatulatendeka icebo ici, kantale ntotele abana ba kwa Lesa abanshindike ukwendauka nabo mu ncende ishalekanalekana pa kutila twingaleta aya mabushimikilo ku ntanshi yenu. Tacali icaanguka iyo. Kwali bulilambo bwa kupapa no bucushi ubwa kupapa ku bana ba kwa Lesa abo tuli nabo. Twalelokwa imfula, na fino fine ndelanda kuli imwe, tuli mu mfula tulelokwa pa kutila fye imwe na ine tukamone ifintu fiyane ukulingana ne ncende iyo tulelandilapo. Natasha pa mapepo yenu yantu muletupepelako ukuleka uyu mulimo uye pa ntanshi. Tatuli no mwenso uwa kushimikila imbila nsuma pantu e maka ya kupususha abantu. Ino nshita natupepe, twipushe Lesa wesu mwi pepo pa kuleka ishuko ne paalo fibe pa kati ka ifwe bonse fwe baleshimikila elyo na fwe. Lesa wesu uwaba mu kati ka myulu, twamitotela pa kutupeela ishuko lya kutila na ifwe tukwatemo ulubali mu kumokaula umukate wa mu muulu. Leta utunshi ukufuma mu muulu ukuleka abana bobe balye no kwikuta. Mwi tempele lyobe mwali imikate 12, ukulanga ukutila onse fye umwana wa kwa Israele pa mitundu 12 alikwetemo umukate wakwe. Leka abana bobe abaleumfwa icebo cila umo umo asende umukate wakwe. Namitotela pantu ino nshita we Mfumu, ku buntunse nga ndecita ifintu fimbi mu kati ka calo. Nomba mwanisuminisha ukunjisala amenso kuli ifi kutila umulimo kusosa ishiwi lyandi ukuleka abana banobe bomfwe. Mubwelele kuli ine, pantu impela ili mupepi. Beni abapaalwa, pantu bamalaika benu balatwafwa mu kulanda konse kuntu twalakwata pa nshita ino muli Kristu. Amen. Tuli ku lulamba lwa bemba uko Lesa wesu aletwafwa. Tulesamba na mu menshi ya mumana uyu ukulu nga nshi. E co nomba tulefwaya tusambilile icintu cimo icacitike ku lulamba lwa mumana. Muli Luka chapter 5 verse 1 ukufika pa verse 11 pali amashiwi aya ndebelenga ku bana ba kwa Lesa, ababomfi banandi abacindika ishiwi lya kwa Lesa. Natubelenge tumfwe ifyo Yehova Lesa alelanda kuli imwe na ine. Kabili caishile nga ciba ilyo abantu balongene ku kumfwa ishiwi lya kwa Lesa, e lyo aiminine pa lulamba lwa bemba wa Genesarete. Kabili amwene amato yabili yali pa mumana, lelo abalondo nabafumamo kale, kabili balesamfya amakonde yabo. E lyo aingile mu bwato bumo ubwa kwa Simone, kabili amupaapaatile ukutila asunkeko ubwato pa kati ka mumana ukufuma ku lulamba, kabili aikele no kufunda abantu ukufuma mu bwato. Ilyo apwile ukufunda abantu, e lyo atile kuli Simone, Pooseleni ubu amakonde yenu pe tenga, kabili lekeni amakonde yenu. Na Simoni alyaswike ukutila, Shikulu, tucucutike bushiku bonse no kwipaya nakalya, nomba pa mulandu wa cebo cobe twalaposamo amakonde. Nelyo baposelemo amakonde, bakukulwile isabi ilingi lya mitundu mitundu, na masumbu yapene ukulepuka. Ilyo baitile abanabo abali mu mato yambi, baishile no kubaafwa. Baishile no kubuula isabi limo babika mu mato ya banabo, na yo yapene yabunde. Ilyo Simone Petero amwene ifi, awile pa nkasa sha kwa Yesu no kutila, Fumeni kuli ine, pantu ndi mubi, we Mfumu. Pantu alipapile pa kumona icacitike na bonse abali nankwe pe sabi ilingi lintu baikete, na Yakobo na Yohane bamwana Sebede, abali banankwe na Simone. Na Yesu Kristu. Nomba wakulaba umulondo wa bantu. Awe ukufuma lilya line baletele amato ku nse ya bemba, bashile fyonse no kumukonka. Mwe bana ba kwa Lesa, uyu mulumbe tulesambilila wacitike kuno ku mumana, eko wacitike. Yesu Kristu aleshimikila ilandwe mu bwato bwa kwa Petero. Pali amato ayengi, nomba Yesu Kristu asalile ubwato bwa kwa Petero. Abengi mwe baKristu mu filonganino fyonse tamwaishiba ukweba ati ico mwakwatila amato, ico mwakwatila imyotoka, ico mwakwatila indalama, ico mwakwatila ifipe fintu mukwete, kuleka Yesu Kristu ashimikile mwelandwe. Tabulile ubwato icibulebule iyo. Pa mato ayengi ayali pa mumana wa Genesareti uwa Galileya, asalilepo ubwato bwa kwa Petero. Bushe tamumwene ukutila ba studio bengi abali mukati ka, ka calo cino ndimo? Nomba nshile kuli studio imbi, njile kuli studio ya muKristu, pantu ninjishiba ukweba ati icipe cakwe kuti namwensha mu mfula, namutwala ku ncende ili yonse, takane iyo, pantu muKristu naishiba ati ico Lesa ampelele ici cipe ni Lesa wandi ukutila abombelemo umulimo. Ni shani ubwato bobe? Ni shani indalama shobe? Walaikala fye nasho ifyo fine? Tawasuminisha ukutila Kristu aninemo mu bwato bobe, ashimikilemo icebo? Elyo Yesu ilyo apwisha ukushimikila, amwene nomba abalondo balesamfya amakonde. Elyo aipusha Petero, Buleni ubwato bwenu mutwale pe tenga, museleleko mukati ka mumana pe tenga apo amenshi yashika, apo amenshi yaba deep, epo mupoosele amakonde yenu. Petero alanda ukuti, We Mfumu, tucucutike bo buno bo buno. Isabi lya mu Lake Galilee ilyenda ubushiku, nga ca kutila ubushiku bwapwa, takuli isubilo akasuba ukwipaya isabi. Nomba alanda ishiwi, pa mulandu we shiwi lyenu, pa mulandu wa cebo cenu, nalapoosamo amakonde, nalapoosamo amasumbu, pa mulandu wa cebo cenu. Mwamona ukupepa ifyo cipilibula? Ukupepa ifyo cipilibula, nangu ifintu nafishupa, cita ifyo Lesa asosa. Abengi ifintu nga fyashupa, tulasala ishiwi lya kwa Lesa ukonaika. Nomba Petero alanda ukuti ati nangu nacishupa tatwipeye nangu kamo, apo niwe wasosa, nalaposa ubukonde muli bemba. Abanakashi bamo tuli nabo mu mayanda bantu abashupa, bambi teti mwikale nabo. Nomba pa mulandu fye wa cebo ca kwa Lesa ukutila icupo ca mushilo, twalaikala nobe we mukashi wandi. Na baume bambi bantu bashupa. Pa mulandu fye wa cebo ca kwa Lesa cisuma, bengi bati alopwaupwa, twalaikala nobe we mulume. Fimbi ifintu filakosa mu mweo wa muKristu, nomba pa mulandu wa cebo ca kwa Lesa, Lesa takekalepo fye, pantu alishiba ukutila aya macusho aculako mulandu wa cebo candi. Ukwabula icebo candi, nga teti alecula ku macusho ya musango uyu, nga alifumapo, nga alileka kale. Petero aposamo ubukonde. Elyo Baibo yatweba aiti shani? Pa numa ya kucita ifi, bakukulwile isabi ilingi, na makonde no bukonde bwa pana bulepuke. Elyo kabili baiswishe ubwato, iboti lyabo lyapene ukubunda, kutila liibile ku mulandu wa bwingi bwe sabi. Baitile na banabo abali mupepi abali na mato yambi, iseni kuno mutwafwe. Babulile isabi babika mu mato ya banabo, ati nayo amato yaiswile, yapana nayo yabunde. Ati Petero elyo amwene ici atile, Fumeni kuli ine, mwe Shikulu Yesu Kristu, pantu ndi mubembu. Petero aimona ububi. Tawakayebelele ububi kuli Yesu Kristu nga taulamona ifikulu ifyo Yesu Kristu akucitila. Abengi fwe bakwata ukucenjela ni mbifya na mapolitics, ni mbifya ne cilumba cakwete twila, tawamona ifyo Yesu Kristu akucitila mu mweo obe. Umwaka ukamona ifipapwa fintu Yesu Kristu acitila abantu bakwe, tawakafishe ulubembu, ukalanda apabuuta tutu utila, Ndi mubembu, mbelela uluse, Lesa wandi. Mwe babomfi banandi muli Kristu. Elyo Baibo yalanda ukweba ati, Petero, ukutula ilelo tawakulaipaya isabi, ukaba umulondo wa bantu. Ati ilyo batwele amato ku lulamba lwa bemba, bashile fyonse no kumukonka. Ndefwaya ukulanda kuli bakashimikila bonse fye mu filonganino fyonse na mu calo conse. Ukuba kashimikila. Te kucinja ifintu ifikalamba ifyashintililapo ilandwe. Umfweni ifishacinjishiwe. Petero, abaleipaya isabi ubushiku na basambi banankwe bali fye bamo bene balya bene na Yohane na Andrea. Tabacinjishe ukuyabuula bambi. Tabacinjishe umumana, wali fye ulya wine uwa Galileya. Tabacinjishe ubwato, bwali fye ni bulya bwine ubwato bwa kwa Petero. Tabacinjishe amakonde ne nkafi, fyali fye ni filya fine. Nomba ico bacinjisheko cinshi? Mufume ku lulamba mwendeleleko, direction, muyeko ku ntanshi. Tabacinjishe amakonde, lelo ico bacinjishe ni ncende. Babeba ati mufume ku mulundu muleya pa kati ka mumana epo muleya. Baseseshe ubwato bwabo babusesha ukuya pa kati ka mumana apo amenshi yashikile pe tenga epo baile. Kanshi mwe fibusa finandi, twamona ukweba ati imbila nsuma pa kutila ingakwata amaka ayakwipaya isabi ilingi na mato yesule na banensu bakwateko ulubali, kano fye yashintilila pa fishinka ifituntulu ifya kale. Ukukwata amano na masambililo ayakutila mwafwaya inshila ishipya isha kushimikilamo ifishinka fya kale, e fyo Lesa alefwaya. Nomba amano na masambililo ayalenukulapo ifishinka fya kale no kuletapo ifipya tayali mano aya kufuma kuli Lesa na panono. Ifilonganino ifingi nafisunkana. Ifilonganino fya baProtestanti ifyaimine na maka ukuleta icebo na maka ilelo nafilufya Protestantism intu fyaimine nafyo. Pa mulandu wa kutila ifikomo ne fishinka filya aba kale baimininepo ifyapeele aba kale amaka, ba Martin Luther, ba Wycliffe, ba Tyndale, ba Jerome, ba Wesley, e lyo na bambi ama Reformers, ilelo ifi fishinka naficinjishiwa no kutampa ukushimikila fimbi. Nangu fye buteko bwa calo no bufumu, nga ca kutila mwatampa ukutema ifimuti ifikulu, mukasanga mu calo mwapona ubulwele. Ndeibukisha mu calo umo nakuliile, nakuliile ku Cipango. Tata ali ni mfumu pa myaka 35, apyene mu 43, aishilefwa mu 1978 e mo afwile. Twalikwete icimuti cimo icikulu ico abantu batweleko umusamwe, bacitema ico cimuti babalsamo no bwato. Mwaishilepita icikuko no mwela uwaipeye utwana utunono utwingi. Cilya cimuti ico Lesa acibikile mu calo calekola imyela iyaleisa ne fimalwele ifyaleisa fyalepulila mu cimuti. Nomba ilyo batema icimuti cilya ico baleita abati inshipa ya calo, baleta amalwele ayengi no konaula ifishinka fya kale. E fyo mwaonaula ilyo mwatwala ifishinka ifipya. Isabi talyafwe na panono iyo. Ba Petero abacinja ubwato abati, Awe, apo ubu bukonde ebo twacipoosa ubushiku, nomba pantu kasuba katubuuleko ubukonde bumbi ubwingalingana na mu lubuuto. Ubu bwato twacendamo ubushiku, katubuuleko ubwato ubwingalingana na, na mu lubuuto. Katubuuleko na bantu bambi limbi ba Yohane na ifwe tubuule bambi. Nga tafyabombele na panono. Bamunyinane ne nkashi cenjeleni mu filonganino fyonse. Ibukisheni ifishinka fya kale e fyo mushimikile. Ukwipika katapa mwabikamo saladi, mwabikamo onion, mwabikamo na tomato, mwabikamo no tuma spices, tamubifishe iyo. Nomba katapa ni ulya wine. Ndebukisha twali na bakalamba ba Elder Nsemiwe, balikene ukutila ine nshakatale yandya katapa. Elyo nabasendele nga pastor twaile mu kutandalila ama churches. Twayatandala mu ng'anda imo iya kwa mayo 4 wafumine ku Congo Kasai. Atuteka elyo aleta ifiyo pa tebulo mwisho twacofa imilundu elyo twali ne nsala sana. Elyo aleta ifisashi pa tebulo. Nafyaluka na kala. Twatampa ukulalya. Namona ba Elder Nsemiwe nga balya balya bebele kwene ifi fisashi fisuma. Bamayo elyo baishile twaipusha bamayo. Awe twatasha sana. Fisashi ifi. Bebele mukwaye nacisaba fye tukatapa tunono nati ba pastor balyepo tukatapa. Bansemiwe bacenama fye abalapile ukweba ati teti ndye katapa bebele eya balaipika ifi nga ndalya. Nico katapa umo wine imipikile bawipikilamo waibela nomba ni katapa bepikile. Efyo Lesa alefwaya. Ilelo tuletwala umusamwe mwe bengi mwe baleya mu kusambilila. amano ya ku masambililo, ku ma theological schools, mulebwela na matontonkanyo yambi ayakulasesha ifishinka fya kale e lyo muleleta ifishinka ifipya. E cilelenga na bantu ilyo bapilibuka mwi landwe lintu mulebapeela, tabalekwata imishila ya kwikala mu cilonganino. Ku mulandu ifishinka namonaula, ifimuti ifya kale nafyonaika. Abengi nga mwati mulande amuti iyo, Greek tailanda ifyo, Hebrew tailanda ifyo. Hebrew e cilimi ca kwa noko we. Walitala aumonako ubucende uko bwaba mu ciHebrew na mu ciGreek? Kwaliba ubucende bwa ciHebrew ne ciGreek. Ubucende bucende mu Cibemba bukaba fye ubucende. Tapaba iciGreek apo. Nga walinaka fye kuli ulo lubali, iciGreek tacakupusushe ne ciHebrew tacampusushe iyo. Icalakupususha kutaluka ku bucende ukulingana ne fyo Lesa alanda. Mwe babomfi banandi, ukuya ku masambililo cintu cimo icisuma. Lelo twishibe ukweba ati mwi bala lya Edeni, icibanda caikele ku muti wa masambililo, the tree of knowledge, tree of education, tree of knowing good and bad, cimuti ca mano ya kwishiba. Kanshi ekweba ati apo icibanda nacinina ku cimuti, mwilaba mucenjele mwe baleya ku masambililo ayatali, muleyakumana ne cibanda kulya. Ilyo ulebwela naci naucipapa na munuma naucikisha nga Eva, elyo nomba utwale ilandwe ku mwaume ku mulume, nao kumutwalila imfwa. Nalimo ilandwe tulepokelela ile, imwe mwamona abantu babwela na masambililo, kanshi balelanda ku mulu kulya bele. The higher you go, the cooler it becomes. Ku mulu bele bele kumana ne nsoka yaikila yaingila, ekuleta nomba insoka no bucenjeshi bonse. Umuntu alelanda kwati fituntulu alelanda, kanshi takwete fituntulu iyo. Ico mwingeshibilako ukweba ati imbila umuntu alelanda ituntulu, kano mwamona umwine uleishimikila yamupela amaka ya kucimfya ulubembu. Nomba mulesanga umuntu alelanda icisungu icitali citali na mano ayalekanalekana, elyo aliba morally weak. Ayo mano tayalefuma kuli Lesa napanono. Cibanda ku mulu wa cimuti eco belekumana naco. Twilaesha ukonaula ifishinka fya kale. Ubwato tabwacinjishe, inkafi tashacinjishe, umumana tawacinjishe, amakonde tayacinjishe, ba Petero tabacinjishe. Icacinjishe ni direction, incende. Fumeni ku mulundu, muleya pa kati ka mumana. Ukukwata kwa mano ya kushimikila ifintu ifya kale fyamoneka ifipya, nomba ni filya fine Lesa efyo alefwaya. Nomba ukufisesha no kufifumyapo, tukalengwa aba mulandu kuli Yesu Kristu. Petero alanda, We Mfumu, napapata fuma kuli ine. Moneni ubusuma bwa cuma cintu Lesa apeela. Mwebo Lesa apeela icuma. Ba Petero elyo babapeela isabi ilingi, no bwato bwaisula buli mupepi no kutila bwingabunda ukushika. Baibo yalanda ati bacebwishe na banabo. Iseni kuno bane twafweni. Babuula ne sabi babika mu mato ya banabo ati nabo amato yapana yabunde. Cilepilwa shani? Icuma cintu Lesa akupeela na banobe bakakwatilamo ishuko. Icupo cintu Lesa akupeela na banobe bakakwatilamo ishuko. Amasambililo yantu Lesa akupeela na banobe bakakwatilamo ishuko. Ico Lesa apeela umuntu, akupeela ukutila ucibomfye ku kuleka abanobe bakwatilemo ishuko. Icuma ca kwa Lesa tacikwata kaso ukupeelako bambi. Babuulile isabi babika na mu bwato bwa banabo. Nomba kamipushe, ifi ba Petero baleipaya bushiku bonse e lyo bashukilapo utusabi, mulenjeba kuti bapeelako umuntu nelyo akoca? Teti bamupele kumona ukweba ati ifi we mwaice elyo twaculile ifi twalitulila fye mu lucelo ku maca ne mpepo eyi elyo tulekupela tulebulisha napo. Nomba ico Lesa apela umuntu tacileta akaso ka kwafwa abanankwe ukutila bapusukilemo. Lesa engatupala mu nshita shino isha kulekelesha. Twishibe ukutila ukushimikila ilandwe kwiminina pa fishinka ifya kale. Abapangile ifishinka fintu tuleshimikila kuli imwe bantu abaendele ne nsala. Bamunyinane mbale mulekwatako umwenso. Abalepanga ifishinka fimo fintu imwe na ine tulelandapo baleikala ne nsala. Nabekala ubushiku bonse mu mapepo ne nsala baletutuma impepo. Elyo Lesa abasokolwela ukutila mu busumino bwenu bikenipo ne ci cishinka. Elyo nomba webo na ine natwisa natwikuta shuga mu kanwa na tu Top Society no kulala nindala bwino elyo no kwikuta ndebyola ne myefu ninsakula bwino nine naikala nati I think we need to revise this. Iwe tina Lesa iwe no kumupela umucinshi. Abalepanga ifi fintu balele nsala. Abalepanga ifi fintu batutwime mpepo. Iwe nawe ikuta uleikala bwino. Uli na mu motoka uleendemo ulecita revise ifintu ifyo abantu basumishishepo umulopa. Tawakaye uwakaele ku cinso ca kwa Lesa napanono. Natubweshe amatontonkanyo yesu ukuba umulondo wa bantu kashimikila kutwala ifishinka ifya kale mu nshila na direction ipya. Mwamona tulebomfya ifi tulebomfya kuno, tulebomfya ba camera, ba studio na fimbi ifipe ifilekopa ifintu ifingi. Nga nalosha umubomfi wa kwa Lesa uuli kuli ba mashini ifyo aikobaike, kuti mwatila nga mwamumona bubi nshi bwabipapo. Nomba tatwashimikila ifyafwele, tuleshimikila imbila mu fitunshitunshi ifipya ifyo Lesa alefwaya. Tamubifishe. Nomba ukuyashimikila ifi apa pene umubomfi wa kwa Lesa tuli nankwe, nga nshicenjele ine kuti natina nati awe nga nalanda ifi kuti bampoka kamera. Kumweba umwana wa kwa Lesa nati senda ba kamera bobe, nalashala ndelanda ku kanwa ifimuti fyalang'umfwa. Kasende ayalye ba kamera nga e bakamupususha. Nomba nico umubomfi nailuka ukweba ati ifi fyonse uwampeela ifi ni Lesa, mfwile nashimikila mwe landwe. Lesa engatupala ukuba abalondo ba bantu kukanacinja ifishinka fya kale, lelo tukwate amano ya kufishimikilamo mu nshila ipya pa kuleka abantu bapusuke ne sabi liise mu cilonganino ca kwa Lesa. Imfumu itupale mwane. Filapapusha. Namwishiba Lesa ifyo aba, alanda ifintu fimo filya ifya kutila fwe ba cilumba nga twafyumfwa kufikana fye ukweba ati tamuli amano. Nomba Lesa alikwata amano. Ndebukisha umulumendo umo aikele mwi samba lya cimuti icikulu ica mupundu. Elyo amona ku mulu kuli ne, ne mpundu, elyo aisalolesha kabili insupa nayo ilekula, icisupa icikulu sana sana ciguwa cilekula. Elyo atontonkanya ebele Lesa takwata mano, kuti abula icisupa icakula filya ico ayabika ku kakonti fye akanono kalecula filya kulisha icikulu, elyo utu utumpundu utunono eto ayabika ku cimuti icikulu ifi. Ilyo acili alelanda ifyo, akamwela kapunga, elyo kwapona ulupundu lumo ipompo, lwasamponena pa mutwe ukumutoba sana. Pafuma no tumulopa nomba aikatililapo sana sana. No mukalamba umo alepita, ni shani mune waicena? Ati e mukwai ya icilupundu ici cine capona. Ah, ilindi nacikala pano ndetontonkanya nati Lesa takwata mano pa ilyo camponena. Elyo amweba ukwati we ushakwata mano ni we. Lesa alishibe ukwebati mu mbali ya cimuti emo bali abakalantuka. Ilyo balentuka, nomba akalupundu kuti kamuponena pa mutwe ukumucebusha ukutila uko waya kwalepa. Nomba ibukisha nga cisupa cilya e cakuponena pa mutwe, ngoli kwi ilelo? Tatwalinga ukwansulula ubwanshiko bwa kwa Lesa napanono iyo. Lesa nga abika impundu ku mulu, naeshiba ico ashibikila ku mulu. Mwebo na ine tatwakwata amano ukucila pali Lesa. UbuKristu kulanda ati e fyo Yehova asosa. Bushe nine nani ukulatalikana na Lesa? Mwe fi mu lubembu. We are saved from sin. We are not saved in sin. Twapusuka ukufuma mu lubembu, te kupusukila mu lubembu. Ilelo na fwe baleshimikila ilandwe tuleshimikila kwati kwangala. Yesu Kristu aishilefwa no kufyalwa ukupususha abantu ukufuma ku lubembu. E co, eh, Rahabu afuma mu Jeriko aya mu nkambi ya bana ba kwa Israele. Ruthi afuma mu Moabu aya ku Jerusalemu. Tabamupendele ukuba muli ili ibumba ilyo acili mu Jeriko nelyo acili ku Moabu. Filya fine balya baendele e fyo uupeepa fwaka afwile asha kaponda yeka, uunwa ubwalwa afwile asha ubwalwa bweka, uwaupa impali afwile ashala no mukashi umo uwa ntanshi. Abengi mwe baupa impali tamutiina, mubutukila ukuya mu kutamfya Sara. Abrahamu aliwile mu mpali, te iwe wabalilapo, te ine nabalilapo. Nomba ifyo acitile pa kupwisha ubu bwafya, Baibo yalanda ati atamfishe Agari, tamfya Agari. Tatamfishe Sara. Bambi tulatwala umusamo kwati iyo, ndetamfya fye uwa ntanshi. Iyo, bamayo, umfweni, nga muli ba cibili ku cupo. Iyo, mayo, tapaba nsoni nga mulefwaya ukupusuka, kakeni fye utupe. Mwafulwa pantu naonaula bajeti. Iyo bata mulelya na menshi ya mu furiji na stovu ya malaiti, elyo nomba mwabikapo na giza. Ifyo fyonse ifyo mukesa e fikaba e nkuni. Na bread na butter mwabikako nga mulemokoka. Leta bread ilya tubikile muli stove, muli oven ilya iyabela kukati, pakutila abantu beshibe ukubati na kukati kwaliba oven. Tafyamipusushe bamama. Nga mwalipoka umunenu umulume taupwa, fumeniko mukwate ishuko ilya kupusuka. Fino ndelanda kuli imwe mwe babomfi banandi, ndelanda amashiwi kwati untu watemwa. Bashimapepo ba ndalama teti bamyebe ifi, pantu baletina ukwebati nga twabeba ifi balafuma mu calici, balaleka ukupeela amabupe, fwebo twalacula. Pantu ilelo mwe babomfi banandi muli Kristu, na mulebutukila mulesanga bashimapepo ilelo baleenda na mafumo, balekakasa. Ukuba ne fumo tacipilibula ninshi umuntu mu Kristu. Malwele ayo bulili.